Iko bana babori gwetanga kurwa se chibura buru chinga ke chiga chemega Yesu guku okuno kubori kwa kwarurwe no mwakili Cliff Ombeta okwana kurwa so mucho Nairobi homogoro babori tukoria rero Ombeta niko bona aire ribaga na kurwa ho kuboria gucha sabarundi ya chigari kopa maiso chinga ke chiga chokoene kya emibaska ne menge gendrete koene kiwa ase chipara hanne chinga ke chiga abiria bange bakogenda ensemo ya risab nenchete mayo chigo chengere mega Yesu guku nabego kwarigania umwako muyo Abantu bakora bende sukuru ine ba usinto anchi des kumon anchi te gutara anchi te kuikaka tege tika abantu bakora monto bona ya visa katama sukuru atwarira magana nenda magana bange akora chise nikora tokache wanyura abantu baganyere wanyura abantu bagwatemyo bate chise mukumira nase kitase tengere wose asaba abantu bomene bakare kurani mwacha kakurwana ene mono monene bijana bakora kwa ngamba tebe mangana muna yitari mukabona ende bone yekere machire suku tadi se imochi kwenga mutakiri muchikurwana sherera alia ebondete kubatania bantu nge vijana tiambate vijana bakusimura ene kuna muna siasa ya chakire ende mumanye tengo to nto atwaro mumuranero wasoka ona muko kumura nabantu bande bali ba support abantu bande batari ko support ebirengere byo kiro monto tiare asiki birengere byo montonde mo basko Rwanda because of she difference she politics na ende bono chipara kere kwanyure ento kyao usekere kwanyure rongoli eri uru ateba kere kwanyure rongoli eria ibinde byo kuroka chimoreka chigari chipigipigi kokonyara kwanyure rongoli agwesanire naboko tige pigipigi yo umuntu ndanyegendi usotige nyombe kero maitenero uchikonyure rongoli ajali chatokire gusinere chinyinge sana mwarra mangana aba chibikibere cyatandikorwa chi drivers abantu morali gusi emwanete mobe very careful kiremo kwandi chigari chiri abantu barali chi passenger chirali bali nabantu nyama bali nabantu mubogoreti nonye gwatindiraye manya bali bande barumba taitena baro baikase bawuchia wasase bakogenda safely no bogima bwabo tindiko bakani kunyura rongoli ero kanyu ibintu binde byonzi kali lakini beka be careful ada istimba dikende na baza kana iri sukukengia na kana iri abantu ama na basabere mwensi tumirane naende nonyeshe nkoto kande ku this December nimbwata mangana ndatebya abantu babere tato ande nabara batsko ba shocking asa abantu lakini kerengo cha kunyatura nalimorama